RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta Pablo ha Bernabé rembiasa rehe. Pablo ha Bernabé oho kuri táva Lístrape omombe'u hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ. Upe távape pya'e voi oñepyrũ oñembyaty tapichakuéra ndive, umi ohendúva apytépe oĩkuri peteĩ kuimba'e ndaikatúiva oguata upéicha voi onaségui. Pablo oikũmby upe kuimba'e ogueroviaha umi mba'e Jesús rehegua. Upévare omaña hese ha he'i chupe, Epu'ã ha eñembo'y. Upe kuimba'e opo ha oñepyrũ oguata upe ijerére, tuichaite mba'e upe oikova'ekue. Upérõ Ñandejára ome'ẽkuri umi ojeroviávape hese pu'aka omonguera hag̃ua hasývape. Péicha ojapo ikatu hag̃uáicha tapichakuéra ohendu ha ojerovia Jesús rehe. Ñandejára ojapókuri ko universo. Ñandejára oipota reñemboja hendápe Jesucristo rupive. Ejerovia Jesucristo rehe, toiko chugui nde Salvador. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.